Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha hai maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2026 May ni 13 tlawngkai ni thum zan ahcun tlawng luh a cu cuahco ih Phakan mipi raltlan an tam. Indaw tlawng in PDF in FPV drone in bom an thlak. Tonzang ah an kap aw thok thlang. Suncung khua ralhrang in an luah zo. Tidim sizung ih sibawi ral a tlan ruangah mina an aan hai. Mindat ah vanzam in voi 11 bom a thlak, mi pali an thi. Kanpalet ah vanzam panga in bom an thlak. Manipur ih thahdo biaknak hruaitu pawl Naga hriamkai in lamlak ah an kap ih pali an thi. President ih khualtlawnnak ding hmaisialtu vanzam China ram khuapi Beijing a thleng veivei zo ti thuthang pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Ramsung thuthang in kan than hmai ding. Tlawng luh a cut cuahco ruangah Phakan mipi raltlan an tam. Cawl lo deuh thawi thla ziangmaw zat an do awknak hmun Phakan ah kah awknak boruak in daihlam pan hmel a pu thei lo ih tlawngta nu le pa pawl beidong in tlawng luh a cut zik cuarco cun tlawng a kai theihnak khuapi le hmun dangah an fale pawl an tlanpi cupco tiah thei a si. Kamaing Nanya Phakan zin tluan cu boruak a ṭhat lo le a him tawk lo ruangah tiin KIA in an phit ih lo theih lo ih feh tlang duh mawṭaw pawl cun thantar rangte an mawṭaw ah an tar ferfi hai. Mizan sun tiang ah kha cun thantar rang tar mawṭaw hmuh ding an um lo nain tuini ihsin cun thantar rang tar ferfi mawṭaw hmuh ding an tam. Ferry, laingka le mawṭaw dang ra feh cu hmuh ding an um lo. Tlawngkai ding ih fale thlah le tlanpit mawṭaw deuh hlir an si, tiah Phakan ih laihlum nupinu pakhat cun May ni 13 ni ah a rel. Indaw tlawng in PDF in FPV drone in bom an thlak. Tubai ih ralkap council in an lakmi Sagaing ramṭhen Indaw khuapi ih high school tlawng inn ong ding ih an timlam rero lai ah PDF pawl in FPV thihhnawh drone in bom an thlak ih ralkap council hnuai ih fimzirnak lam a cozah hnaṭuan mi pathum hriam an ngah tiah thei a si. Bom an thlak caan hi May ni 12 zinglam nazi 11 le minit 45 a si ih Indaw khuapi ih high school tlawng ṭhen Aung Zeya timi tlawng ih zirhtu le tlawng hnaṭuan pawl in tlawng hmin ap theih dingin tlawng inn le a hmun pawl an simsial rero lai ah Indaw khuapi ihsin nitlak lam mita 2600 dan ihsin FPV thihhnawh drone pahnih hun thla in bom an thlakmi a si. Bom an thlak ruangah hriamhma ngah pawl hi hramthok tlawng ih headmaster pakhat le zung hnaṭuan pahnih an si. Bom ṭek ih a ngahmi an si ih an hriamhma a na tuk lo, tiah ralkap council lam ṭan ih cangan ringringtu Eleven Media cun an tarlang. Tonzang kiangah an kap aw thok. Chinram saklam Tidim khuapi ihsi poksuak ralhrang ralkap pawl le ZRA ṭangrual pawl cu Tonzang khuapi an va thlen ngaingai hlanah CDF Tonzang le an ṭanpi pawl in lamlak ih bawh in an rak kap ih May ni 13 ni ahcun kah awknak nasa zet a suak taktak thlang. May ni 11 zing ah khan Tidim khuapi ih ralhrang ralkap le ZRA mi 800 rual hrawng cu Tonzang khuapi lak tumin saklam panin an rak pok. Tui Tonzang khua kiang ih kah awknak ah hin khatlam khatlam thi le hriamhma tuar zat theih theih a si hrih lo. Suncung khua ralhrang in an luah fel zo. Chinram saklam Hakha peng le Falam peng ritawknak Hakha lam sang ih Suncung khua cu ralhrang ralkap pawl in May ni 13 ni ah an luah fel zo tiah thei a si. Falam ihsi Hakha zinpi tluan thianfai ding ih poksuak ralhrang ralkap pawl cu Chin dothlengtu ralkap pawl in lamlak ah an rak nam ih ni ziangmaw zat sung cu an kap aw zo. Ralhrang lam hin Suncung khua an luhhnawh thei ih tlunah peng 18 ih CNA gate, Tlangzar khua, Laikua le Ramthlo ti pawl khal an vun la phei vivo. Suncung le a kiangkap ah ralhrang 150 hrawng, Tlangzar le Ramthlo ah ralhrang 100 hrawng, Laikua ah mi 100 rual hrawng tiin umhmun a hranhran in an khuar vivo. Cun ralhrang ralkap hriam ngah pawl cu Surbung Airport le Falam khuapi lamah an thiar aw rero. Tidim sizung ih sibawi Doctor Ngam Za Mung ral a tlan ruangah mina pawl an aan hai. Chinram saklam Tidim khuapi ah do awknak a luar vivo ding ti thuthang a um ruangah nikhat ih mina 100 hrawng tuamhlawm ringringtu Tidim sizungpi ih sibawi lar zet Doctor Ngau Zam Mung khal a sahimnak ding hawl in a hlankhan in ral a rak tlan ve. A sibawipi bik a um nawn lo tak ahcun a tuamhlawm rero laimi mina pawl an aan hai hleiah Tidim khuapi rung tang laimi mipi pawl damlo cornat nikhua ih tuamhlawmtu ṭhiṭha an nei lo ding ti an thlavai thu Tidim khuapi laihlum pawl in an rel. Doctor Ngau Zam Mung hi si lam ih a thiam lawng si loin mina pawl awkam thlum le mithmai pan siamso te a biak ṭheu ruangah a hleice in nutar patar pawl hin an tlaihsan thei zet ih tuvek ih a vun um lo san vuarvi tikah an aan a hai zet. Sibawi thiam an um nawn lo tikah damlo cornat tongpang nungna India ramri Ṭiau maw kan pan ding maw, Kali lamah saw kan suhthlak ding tiah kan aan hai zet. Ram buainak a rei thlang ih sumpai kan harsa si, lamhlai tuamhlawm awk ding khal hi thil ol lo zet a si, tiah tualsungmi pakhat cun a rel. Mindat ah vanzam in bom voi 11 a thlak, mi pali an thi. Chin ram thlanglam Mindat khuapi le a kiangkap ah May ni 11 le ni 12 ah ni hnih a zawnzawn in ralkap Council jet fighter in bom ṭum 11 an thlak, tiah Chin People Union cun thu an run suah. An thusuah ahcun May ni 11 zan nazi 11 le minit 45 ah jet fighter in Mindat khuapi sungah bom voi hnih a thlak. Cun May ni 12 zing nazi 8 ah Mindat khuari ah ṭum hnih, cui zing thotho nazi 11 ah Mindat khuapi sungah ṭum hnih, cui zan nazi 6 le minit 30 ah Mindat khuapi sung thotho ah ṭum nga, a zate kom in ṭum 11 bom an thlak, tiah an tarlang. Hiti ralkap council ih ni hnih sung a pehcih ih bom a thlak ruangah ralkaihmi siar telin mi pali an thi ih tualsung mipi hriam ngah khal an um. Mithi le hriam ngah pawl hleiah khuasung ih inn 15, a cozah zung building 10, mawtaw pali le mipi neihsiah ziangmawzat a siat, tiah an tarlang. Chin People Organization, CPO hin ralkap council in tuvek ih vanzam hmangin nasa tuk ih bom an thlak rero ruangah Mindat khuapi le a kiangkap ah mipi pumkhawmnak tuah lo dingin mai cennak inn le dawr pawl khalah vanzam a hun caan ih relhnak ding bunker nei cio dingah cun tlunvan ral thuhla, thlingthlaknak drone le vanzam hung so thuthang hnathawng ih rak ngai ringring dingah mipi pawl an cah fawn. Kanpalet peng ah jet fighter pali le Y-12 vanzam in bom an thlak. Thlanglam Chin ram Kanpalet peng sungah ralkap council vanzam panga rori in 2026 May ni 12 zan ah jet fighter pali le Y-12 vanzam hmangin bom nasa tukin an thlak, tiah thei a si. May ni 12 zan nazi 10 le minit 41 ah Mandalay Tara U vanzam ṭumhmun le Naypyidaw Eila vanzam ṭumhmun ihsi hung zuang jet fighter pali rori in Kanpalet peng sung ih hmun pakhat cu cip seksek in bom an thlak. Bom an thlak caan pawl cu 10 le minit 41 ah ṭum khat, nazi 10 le minit 51 ah ṭum khat le nazi 10 le minit 55 ah ṭum khat, nazi 10 le minit 56 ah ṭum khat tiin a zawnzawn in ṭum li rori bom an thlak. Cuih hnu rei lo te ah Y-12 vanzam a hung zuang so sal ih cuih hmun thotho cu bom a bawr a bawr in cluster bom ṭum ruk a thlak bet hleihlo. Hi May ni 12 zan ih Kanpalet peng ih ralhrang ralkap pawl ih bom an thlak zat hi voi 12 rori a si ih tuahmawhmi le inn lo thilri siatsuahmi zat cu theihfel a um hrih lo. Manipur ih thahdo biaknak hruaitu pawl Naga hriamkai in lamlakah an kap ih pali an thi, hriamhma ngah khal an um. India ram Manipur state sung ih biaknak lam thuhlai khualtlawng thahdo Khristian hruaitu pawl cu 2026 kum May ni 13 zingah Mirong Kacha Naga, NSCN Naga hriamkai bu in lamlak ih bawh in an rak kap ih biaknak lam hruaitu mi pali a hmun ah an thi. Kawhhran thuhlai veivak an si, an tam deuh ruangah hriam ngah khal an um hnuaihni, tiah thei a si. Hriam ngah pawl cu a naivai sizung ah tlan luhpi tin an tuamhlawm rero ti tiang lawng thuthang kan thei hrih phot ih, hiti thahdo biaknak hruaitu pawl rak kaptu hi Naga hriamkai pawl kom NSCN an si thu khal tualsung thuthang hram hnen ihsi thei a si ih, anmah hriamkai pawl kom hnen ihsi an kut thlak a si thu nemhngetnak cu theih ding a um hrih lo. Trump ih hmaisialtu vanzam Beijing khuapi a thleng venven zo. Hi thuthang kan timtuah lai ahhin cun a hmaisialtu vanzam lawng Beijing khuapi a thleng ko nain, tui thuthang nan ngai rero lai tak ahhin cun amah Donald Trump le a ho pawl khal Beijing khuapi an thleng zo ko ding. Sumdawnnak lam le khurkhua ramkhel thuhla poimawh zetzet rel tlang dingin American President Donald Trump cu 2026 May ni 13 sim zawngah China ram Beijing khuapi ah US President pawl ih vanzam hleice Air Force One vanzam in a rung thleng thlang ding. US tlunvan ralkap ih C-17 Globemaster III vanzampi cu tlawngkai ni thum zingpit ihsin China ram khuapi Beijing International Airport ah a ṭum venven zo. President Donald Trump ih to ding US President mawtaw le a bodyguard pawl ih to dingmi mawtaw pawl, kilhimnak lam le pehtlaihnak lam thilri pawl famkim tein an rak sek khawl cia. President Donald Trump hi Chinese President Xi Jinping thawn May ni 13 ihsin ni 15 tiang ni thum sung thukhungkhai zetzet relkhawm ding an si ih, Tuiṭum an ton awk ding hin leitlun khurkhua ramkhel thuhla ih hngong tumpi a neih a zum um. Tuiṭum an ton awk ih an thurel ding tlangpi pawl cu pakhatnak ah sumdawnnak, China le US ram sumdawn tonnak sangka ziangmaw cin on sal thei dan lamzin dap tlang an tum. A pahnihnak ah US Israel Iran do awknak thu. A hleice in Hormuz tipirek on sal theinak ding hrangah China in Iran nor bawm dingah Trump hin a net a khawt ahcun pungbawm 10 a beisei a si hmel. A hlan deuh ah kha cun Iran thuhla ah hin China bawmnak kan ṭul lo tiah Trump hin zapi theih ah a rak au dah nain ni le caan a rei vivo ih a hriamnem zawng ih thu a feh thei dan ding lamzin a hawl sin a lang. An agenda ding pathumnak, Taiwan boruak. China in khau ar la ding bangih a hel leuhleuhmi Taiwan ram cu US in hriamhrei a rak zorh ṭheu ruangah China a lungawi lo zet. Tu hi US dollar billion 14 man lai man tawdap lak cia zorh ding a nei lai betbet ih hi thu ah China thawn tikui ko ih an rel tlang tengteng cu a ṭul ko ding. Palinak, santhar thiamnak lam le kilhimnak lam thu. AI hmang ih sermi hriamhrei pawl le santhar thiamnak thuhla rel khawm ding an nei ih, semiconductor hmangmi nuclear thawi pehpar kilhimnak thuhla ah santhar ih leitlun pa bik ti ruah theih ram tum pahnih an si vekin thungaithlak ih rel tlang dingah thu an bur veve cia. Tuiṭum a China tlawn dingah hin Trump hin sumtuahnak lam ih leitlun ih mi callang mi 18 rual a hun khor tel ding. Cu pawl lakah Tesla ih an CEO Elon Musk, Apple Company ih CEO Tim Cook, Boeing Company ih CEO Kelly Ortberg, Goldman Sachs ih CEO David Solomon le Nvidia ih CEO Jensen Huang le leitlun sumdawnnak ih khaipa mi 18 lai a hun khor tel ding. Jensen Huang tla le phei hi cu an pok zik zawng vanzam ti an thun rero laifang ah Donald Trump in tlacop ih a vun sawmmi an ti nghe nghe. Ramkhel thuhla ih callang taktak khal in zoksawi an toban lomi American President ih vanzam hleice Air Force One in an rung khawm ding. Sumtuahnak lam ih mipi pa pawl hleiah kilhimnak lam le ramkhel thuhla ih relkhawmnak hrangah tiin US Secretary of State Marco Rubio, Defense Secretary Pete Hegseth le Treasury Secretary Scott Bessent ti pawl khal in Trump ih kaiza an rung kil ding tiah AIR thuthangca cun an tarlang. US rampi ih Secretary of State Marco Rubio hi China ram hin hmuhhmuhnak ih kai awkah ṭum hnih lai wanted ih an rak blacklist zomi a si. China ṭong ih a awlawh an sal thiam tuk lomi Marco Lobio ti hmin kha tuiṭum ah a hmin thleng danglam tahratin feh a tum thotho. President Donald Trump hin ramkhel thu hnak hmanin sumtuahnak lam thuhla tuiṭum ah hin a ngai poimawh sawn si ko ding ti khop in businessman rual a hun khor tum dan ihsi hin Myanmar le China ram thu ih rare earth khur sungsuak thu khal ziangmawzat cu an kaikawh tel a zum um. Ni thum sungih caan an hman dan ding tlangpi. May ni 13 tlawngkai ni thum ni cu US President khualtlawn ding tinte an rak tuah ṭheu vekin zingpit ihsin kilhimnak le a ṭul dingmi thilri pawl an rak sek cia. Amah President Donald Trump le a ho pawl tak cu sim zawng lawngah Beijing khuapi vanzam ṭumhmun an rung thleng ding. China acozahpi hmin in vanzam ṭumhmun ah rak hmuah an tum. Cuti cibai an buk ngah in kilhimnak ṭha ṭhepṭhep hnuai ah an riah buk ding hotel an pan cih mai ding ih thlen zan ah hi cun agenda pi cang cai ih lairelnak ngai cu an nei lo ding si hmang. May ni 14 tlawngkai ni li an hman dan ding. China ram caan siar ih zinglam nazi 10 ah Beijing khuapi ih The Great Hall of the People ah China acozahpi hmin in zungpom hmuahnak caan serh an hmang sal ding ih caan serh ṭiak ah cuih hmun thotho ah meeting an nei cih ding. Inntek si rak tlin takin Xi Jinping hin Trump hi sim nem ah Temple of Heaven khal fanpit a tum. May ni 15 tlawngkai ni nga hmaton ih relkhawmnak thupi zetzet an peh sal ding ih ram hnih palai poimawh le khuallian pawl thawi suncaw an hil khawm hnuah sim lamah Air Force One vanzam in US panin an tlung cih ding. Zianglekhawle hi zatin kan duhtawk hrih phot mai ding a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Kan nim thlatha hi a rat ve cang khalah rawlsuan a cut hi cun hman tlak a um lo ih thuthang hnavirh zetzet ziangmawzat cu kan than ngah ta lo si hi. A remcang thei sile update dang thawn thaizing lamah than kan run zuam ding ho khaw. Chin Info duhsak ih a rak ngaitu upatmi nu le pa u le nau nan zaten ihmuh thaw mangṭha cio uh law.